Jotono khulumka jotono ani khakaham tai chobani chibai ani silai okra sakra rongno ani khakaham tai khulumai yapharo tini ang laibo maphaika tamani karone chini patal kaina tai rebati mohonni kokno khanawoi ang tongui malia tini je sao bok patal kaina tamahini sa Tripura motha komorna ni nai tongkha Tripura motha thinani nai tongkha hini sao Tripura motha thaiton thaiyaton Tripura motha komorthon komoryathon nung tini Maharashtra ni je against kok samani se loi saridi patal kina nung tini Maharashtra ni against je kok samani Maharashtra ni against kok saka mane Tripura sani against kok saka nini daratei jodi Maharashtra je kono mungsa ongkha hinke nung Tripura haste tongnani bagai nini jaga tongglak patal kaina nung wansukdi nung salsa Tripura sani bagai khorang tise kok sai phainai bruk Tripura sani bagai Tripura sani kahamni bagai kok sai phainai bruk khorang chirkhogoi kok sai phainai bruk Bangladeshi go back hine kok sai phainai bruk nung tini biangkama nung tini tamani kok samalia Bangladeshi go back hine tama hinmalia tama tini Tripura sani bagai tama nung kok tise kok samalia Tripura sahamkren bagai tama nung kok samalia nung tini Janata Party hini chi nung tini phatar hastini phainai wanjai toksano se nung tini support khlai nung tini phatar hastini phainai burung no se nung support khlai tini nung Tripura sani against Maharashtra ni against nung kok sai tongo patal kaina nung thik khlai tongdi patal kaina nung thik khlai tongdi nung jodi ni thik khlai tong ya kai nini busang ni rignai bophruk keng no nung samaglak nini busang ni rignai kengai nung salsa sabuk chaklai nung makharnai buno nang tini kogrogo patal kaina nung tini jodi se Maharashtra ni against Tripura sani against kok samani yakariya hanglai chini Maharashtra ni against kok samani yakariya hanglai nung salsa nini busang ni rignai kengnai tai sani muso chini rebati mohon ba tini sa je Maharashtra ni chaya nang yakarai chini Maharashtra chini Bubagra tini lama maiti chaya karai bo thinani bagai asongnani baidongkha bo aya khlai pati maya kana aya khlai mathi nei ni ji samani rebati mohon nung tini MP ongkha nung tini MP ngai nung Tripura sani bagai tama kok saka nung MP ngai Tripura sani hamkren bagai tama samung khlai ka nung tini MP ngai nung tini dopani bagai tama ka ham khlai ka nung wansukdi nung chini Tripura sani bagai kuno kok thaiccha kaham nung kok thangi samaya ko jara tini chini Bubagra chini hani Bubagra chini Tripura hani Bubagra chini Maharashtra chini Tripura sani bagai khakala bukhroboi mukti khiklaiye karaboi botini chaya nung yakarai tini bo lama achungnani hine ma saklai ka sirni bagai nini bagai ani bagai chini bobishoni bagai chini jotto dofani bagai chini Tripura sa dofani bagai ne tini Maharashtra ni against kok sai tongo chini Maharashtra tini chaya nung yakarai khakala bukhroboi chini Tripura sani bagai kok sai tongo nung chi Bubagra ni against nung kok sa si Bubagra ni against nung kok sa tini wansukdi rebati mohon last kok sawo patal kaina nono bo last kok sawo jodi se nongni daratei chini Maharashtra jekkuno mungsa ongkhlai Maharashtra jekkuno mungsa ongkhlai Tripura hasteo hor jungnai hor nog wansukdi nog tini Tripura mothani against tai Maharashtra ni against nung Tripura mothani against kok saka kento Maharashtra ni against kok ta sadi Maharashtra ni against kok saka hangkalai nung Tripura hastini Tripura hane nung Tripura hana yakarai mathangnai nini jaga tungglak Tripura hango nung ire tungnani belai kosto ongnai nung
Tripura mothani egencho kok saka Maharajni egencho kok tasadi Maharajni egencho kok saka mane Tripura sani egencho kok samani somman bini bagai wanchodi jodi se beri rokbai nuksi bothoma di sini nuksi bothoma Rebati nuksi bothoma sini khalai siring khalai tongdi bondo khalai di Maharajni egencho kok samani jodi nuksi bothoma siniya khalai 28 तारिख फाइदि हाताय कतर नक्सि बथमा सिनिरि नायनो पाताल कैना नोंबो जदिसे निनि बोसागनि रिगनाय बाइखे कें निनि बोसागनि रिसा बाइखे कें केंया सिया हंकलाय 28 तारिख फाइदि हाताय कतर ननो रिगनाय बाइखे कें रिसा बाइखे कें ननो सिपुनि सिरिनाय बन्द खलायदि तिनि सिमि चिनि महाराजनि एगेन्स्ट कक सामानि Tripura sani egencho kok samani last kok sao nongno osongno